Aşkım. Liderlerine paylaşır. Al. Muhalefet liderleri ne kendisinin perspektifini anlattıktan sonra Bu bizim evde değil mi? Hayır. No. Yok aldılar. Ben niye vermiştim bunu da dedim sonra. Toplumda Ne ya? Tavayı. birbirine daha sıcak, en azından daha yumuşak bakmasını sağlar. İyi hadi. Çatışma yoğun arttığı zaman aşağıda, tabanda o kesimde, o partileri oy verenler arasında da bir soğukluk eğilmesine var. Dolayısıyla bu görüşmeyi o bakımdan önemli görüyorum. Çorba diye içeceğiz, sonra içeriz. Tamam, peki. Her şeyden Sonra gel. Bir saniye. Şunu bir vereyim. Nugget'ları niye gel? Bu kaşık senin. Ya, buzda da var burada. Ay işte. Bu kaşık senin kaşığın artık. Evet. İşte kedimin kaşığı. Hadi sonra iç. Bakın kendisi burada. Sonra yıkanırsın gel. İyiliği için çalışıyoruz. İktidar nasıl? Hadi gel dökelim. Bir ülke için olmazsa olmaz şartı muhalefet diyorum. Ne olur, Hayır. ne olur, o hiç doyduğunu bilmez ki. Çok faydalı bir görüşme bu zaten. 2,5 saate yakın sürmesi de bazı konularda detaya girmek ihtiyacından daha az oldu. Vermedim ki doğru düzgün.